Diyarbakır Eğil'den herkese selamlar arkadaşlar. Zülküf ve Elyesa peygamberlerin bulunduğu aleyhisselam olarak geçiyor. Eğil'deyiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir tabela karşılıyor sizi. Tabelada eski ve yeni halleri olmak üzere. Artı, Zülküf ve Elyesa kimdir? Onlar hakkında detaylı bilginin verildiği böyle bir panoyla karşılaşıyoruz. Panosunun ardına şöyle sarmaşıkların üzerinde olduğu bir yürüyüş alanının ardından Zülküf ve Elyesa peygamberlerin olduğu yere geçiyorsunuz. Oturma alanları şöyle göstereyim ki güzel bir şekilde düşünülerek yapılmış. Hemen camisi, şadırvanı. Yukarıya doğru da gidiliyor ama biz oraya çıkmayacağız. Embazê erjayê, şima hinî ewtîya Eğil. Şima ewtîya dîyo, vernî nîdîyo, mi va şima rê kaşko ewtîya binawno. Eğil cay peyxamberon o, şima zonî. Kêk omey ewtîya di heb cay viraştî. Ewtîya cenî şon zere. Ewtîya zî cay cormêdon o. Cormêdî zî ewtîya ra şon zere. Zülküf aleyhisselam û Elyasa aleyhisselam. Ez şima rê binawno. Ayê ke ma temaşe kenî, şima şîn se, bîr ewtîya biveynî, yew dua bikî. Yanî wa cay roniştiş weş zî ewtîya di viraşto. Mi va şima rê yew binawno. Xatir bi şima.